Bonswar, i fer mwan gran plezir pour zwenn ou pour sa bilten la tanto, bilten pour sa Vandredi le 12 Avril 2024. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal pour konmanse. Lekol Anse Etoile Primer i en lot letablisman skoler ki'n bezwen evakye zot bann zanfan apre ki zot in osi raport problenm ki annan pour fer avek loder gas. Bann diferan lazans konsernen Praslin in zwenn pour diskit sitiasyon linondasyon lo sa zil. Aileen Cesar sorti lekol segonder Pointe Larue venker konpetisyon poster Mars a Zen ki ti lanse boner sa lannen. Mars a Zen i en kanpanny ki sansibiliz dimoun lo danze lalkol. UNICE in lans son progranm pour doktora dan ladministrasyon biznes. 5 an apre premye lekspedisyon resers syantifik dan lanmer Sesel ki Nekton ti fer, nou konn plis lo bann dekouvert pandan sa lekspedisyon e ti osi annan prezantasyon pri pour bann ganyan de konpetisyon ki Fondasyon Danny Faure ti organize lannen pase. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. 19 dimoun in raport avek problenm respiratwar, lestoma fer mal ek rash apre en lensidan loder gas kot lekol primer Anse Etoile. Sa i konpri 16 zanfan ek trwa adilt. Ozordi ti tour etidyan sa lekol pour ganny evakye ver midi e paran ti ganny demande pour vin sers zot zanfan kot lekol. Lotorite konsernen, parmi zofisye lasante, Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, lapolis e Minister Ledikasyon ti kot sa lekol apre ki sa lensidan ti ganny raporte ver 11 er bomaten. Paran ti'n vitman reponn lapel lekol primer Anse Etoile e vin sers zot zanfan depi konman lekol ti'n alert zot ki annan rapor loder fit gas kot sa lekol. Avek anviron 495 etidyan depi nivo lakres ziska P6 e 57 travayer pour evakye, tou ti kantmenm deroul dan lord e anba sipervizyon zofisye lasante, servis tenny dife, Divizyon Risk e Zesyon Dezas, lapolis e Minister Ledikasyon. I annan zanfan ki ti ganny anmennen kot biro ladministrasyon distrik Anse Etoile pour esper zot paran. Se dan laklas P3M, en laklas ki trouve en pti pe par deryer lekol e ki vir avek legliz Anse Etoile, kot premye rapor fit gas ti ganny fer. Ti anviron dan 11 er en kar, mon ti dan en meeting, en ansenyan lo kote P3 in vini, in vin raporte ki i pe santi en loder ki en pti pe abnormal. Apre, enn de bann zanfan osi ti pe eksperyans sa loder. Prezan deswit mon'n kit meeting, mon'n sorti, nou'n al tyeke. Me letan mon'n ale lo konmansman, mon pa'n santi. Mon'n retournen, mon'n fer bann lezot management okouran. Me letan ki mon'n retournen ankor pour mon reverifye, la mon'n santi. I en loder parey en pti pe kemikal letan ou regarde. Ou a krwar i fer lapo en pti pe brile dan figir. Me selman sa i pa pour bokou letan. Apre en pti moman, ou pa santi li. Apre loder i ale pour en bon pe letan. Apre ou santi li ankor, i revin ankor. Krwar i on and off. E deswit apre ki direktris lekol ti'n ganny alerte, tou dimoun konsernen ti ganny enformen lo sa sitiasyon e aksyon neseser ti ganny pran pour evakye zanfan sa lekol. Konman mon'n ganny sa lenformasyon, mon'n kontakte mon DA, si i annan okenn sitiasyon ki nou bezwen evakye zanfan. Apre osi mon'n call kot sant komann, mon direkter, Miss Regina Prosper, mon'n call PS, mon'n fer li okouran sitiasyon pour gete si i annan posibilite osi pour ferm lekol. Apre bann paran, nou'n met bann mesaz dan bann WhatsApp group, bann paran ki pa dan group, sa mon'n fer bann teachers call personally, ki tou keksoz i pou flow byen easily avek bann zanfan osi. Mon'n dir bann teachers osi, akoz zot ti pe war serten bann zanfan pe sorti, bann zanfan pe met mask. Koz ek zanfan, napa okenn nanryen pour zot panik, ki mannyer sitiasyon i ete, kalme zot, e si i annan okenn keksoz, nou met mesaz, nou fer zot okouran. Lanbilans in vini, in demann nou serten bann kestyon, zot in antre pour regarde, apre zot in al regard bann zanfan, akoz nou bezwen evakye sa laklas, met zot dan sant kominoter. I annan enn de zanfan ki ti pe dir zot lestoma i en pti pe fer mal. Letan ou regarde, ou pou get zot, ou pa pou war konmsi zot pe mank saler, me selman zis letan zot pe dir ou, "Miss, mon lestoma i en pti pe fer mal." So, nou'n pran li tre serye. Ver 1 er apremidi, preski tou etidyan ti'n fini kit lekol e bann laklas ti'n fermen. Divizyon Zesyon Risk ek Dezas in konfirmen ki sa 19 dimoun in ganny swen neseser e pa'n bezwen admit lopital. E pli boner nou lekip ti osi al fer en pti detour Perseverance e Ile du Port, kot laba in trankil ozordi, baro batiman lakour Ile du Port ti fermen, landrwa dezerte, apard pour zofisye sekirite ki ti la pe sirvey landrwa. Swivan bann lensidan lye a sa ki pe prezimen en fwit gas depi komansman sa semenn e serten travayer ki ti pe ganny problenm respire e grate yer, Zidisyer ti'n pran desizyon pour ferm lakour ziska nouvo lord. Antretan, Sekretarya Lasanble touzour fermen, osi byen ki lekol primer ek segonder Perseverance, ki zot osi fermen ziska Lendi. E lo son kote, DRDM i dir ki zot ankor pe fer bann survey lo bann ka ki'n arive ziska prezan pour konn plis lo sa sitiasyon. Serten problenm in ganny idantifye lo akoz semen kot stasyon PUC Baie Ste Anne Praslin ti inonde yer. Sa pwen ti ganny diskite apremidi dan en rankont avek bann dirizan lazans konsernen Praslin pour diskit sitiasyon linondasyon lo Praslin. Nou pou anmenn ou en reportaz lo sa size en pti pe pli tar dan bilten. Bann ganyan konpetisyon poster Mars a Zen in resevwar zot pri dan en pti seremoni ki ti fer kot Sant Baha'i Bel Air. Mars a Zen i en kanpanny ki demann dimoun pour pa konsonm lalkol dan sa mwan Mars. Sa seremoni ti fer dan prezans Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, Madanm Prezidan, Linda Ramkalawan e plizyer lezot envite. Anfet, sa kanpanny i osi dekouraz dimoun pour pa konsonm lalkol toudilon lannen. Eileen Cesar sorti lekol segonder Pointe Larue ki venker konpetisyon poster Mars a Zen, i resevwar son pri avek Minis Ledikasyon, Dokter Justin Valentin. Dan dezyenm plas i Louisa Rose Goni, sorti International School, e Diel Radegonde ki pa ti prezan pour sa seremoni, sorti lekol segonder La Digue, ti sorti trwazyenm. Se Divizyon pour Labi Sibstans, Prevansyon, Tretman ek Reabilitasyon, DSAPTR, ki ti lans sa konpetisyon boner sa lannen avek tenm Lefe lalkol lo letid, fanmir ek kominote. E sa konpetisyon ti pour bann zanfan S1 ek S2 selman. Eileen Cesar ek Louisa Rose Goni i dir respektivman ki mesaz zot anvi pase atraver zot poster. Mesaz ki mon anvi pase i ki mannyer lalkol i afekte en fanmir ouswa en dimoun ki tousel. Ki mannyer i afekte ou lekor epi ou lavi, e ki mannyer i zis pa en bon leksperyans pour ou. I ler dimoun i ganny enfliyans avek lalkol, i vin addicted. E enn ler dimoun i sey warn zot, i dir pa bezwen fer, pa bezwen pran, zot pa pou ekoute. Alcoholism is pretty selfish, as it doesn't only affect you, it can also affect the people around you. Now, I luckily don't suffer with issues like these, but I do know some people that do. I've seen several people who are just suffering, basically, because of their family situation and alcohol. But I do want to help more and impact the world more when I become older. Lalkol i fer serten paran bliy zot priyorite, pa konnen kwa ki devret vin premye. Dan sak, en diven dan plas en dipen. En Jameson selman zanfan i lafen. Dir mwan, pa in ler pour nou met lalkol anba kontrol? Mon lalkol, non mersi. Mon letid avan tou. Mon pei bezwen. Mars a Zen li menm i en kanpanny vize ver bann dimoun ki annan laz pour konsider ki omwen pandan mwan Mars zot pa konsonm oubyen aste lalkol. Direkter Unit pour Prevansyon ek Ledikasyon dan DSAPTR, Jennifer Belmont, i eksplik bi par deryer en tel konpetisyon. Sa artistic competition, nou'n viz, nou'n target bann zanfan spesifikman akoz zot lavwa i for. E laplipar bann poster, letan nou'n dir zot, nou'n dir zot koumsa rod bann leksperyans, rod bann leksperyans ki zot in pas ladan, ouswa bann keksoz, bann mesaz ki zot anvi pase avek manm piblik, met li ater, koumsa letan piblik i war, fanmir i war, paran i war, zot ava realize ki mannyer lalkol i annan lenpak lo en zanfan. Akoz, wi, en dimoun, en endividi i bwar lalkol, me selman i pa afekte zis sa endividi, i afekte definitivman son fanmir, i afekte son kominote, son landrwa travay, i afekte son lasante, i annan plizyer reperkisyon letan en dimoun i bwar lalkol. Pour sa kanpanny, ti osi annan plizyer aktivite pour sansibiliz dimoun lo bann lenpak pozitif zot desizyon i kapab annan dan kominote. Sa i enkli sesyon sansibilizasyon dan bann landrwa travay e osi dan lekol e distribisyon poster kot bann laboutik dan kominote e en lamars. Mon pou dir in successful si mon pou konpar li avek bann lezot lannen, akoz kantite partisipasyon ki nou'n gannyen, apre kantite sponsors ki nou'n gannyen, osi byen bann sipor from partners. Sa in montre nou ki konpare avek oparavan, ki sa lannen in amelyor en pe plis, therefore nou pou nou i en success. Avek sa konpetisyon, swe se pour kree en lavenir an bonn sante pour popilasyon. Reste azen, azen ozordi e demen. E nou aprezan retourn lo sa reportaz kot bann diferan lazans konsernen lo Pralen in zwenn pour diskit lo kwa ki'n okazyonn linondasyon lo semen kot stasyon PUC Baie Ste Anne yer. Konpare avek yer, ou pa ti a dir ki ti annan delo ki ti pe devide lo semen ek kot lakour bann dimoun dan semen kot stasyon PUC Baie Ste Anne Pralen. Par kont, serten landrwa dan Marie Jeanne Estate i ankor ranpli avek delo. Bann lazans konsernen Pralen in zwenn ozordi apremidi pour evalye sitiasyon lo sa zil. I annan serten problenm ki'n ganny idantifye dan rezyon stasyon PUC Baie Ste Anne. I annan trwa, i annan kat koneksyon delo ki vin la. I annan en gro larivyer ki sorti Fon Bofe, apre i annan en brans ki sorti deryer Lost Horizon, apre en lot ankor ki sorti pre kot PUC menm. Ek la nou remarke kot dan simityer, i annan en gro delo ki desann, i tonm kot lopital, i fer en pe lavalas osi al dan sa larivyer. E nou'n dekouver pour dir lagel son outlet ki en pe pti kanmenm, well, en pe letan pase, i fek aranze en pe pti. E lobzervasyon ki nou vwar, se bokou tiyo PUC pas anba la. Sa pon kot tou sa bann delo i vin sorti i kot ronpwen Zelev. Bann nouvo tiyo ki PUC in fer pase i lo menm nivo ki pon, me bann ki'n la depi avan i dan semen kot delo i pase e bann fey ek lezot salte i pri ladan letan i annan gro lapli. In osi ganny fer remarke ki avan sa delo ti kapab sirkil deryer bus stop avan ki Port Herault ti ouver. Me la, mare o i antre direk anba pon. Pli gro problenm Baie Ste Anne, administrater distrik Bertie Cedras i dir, i Marie Jeanne Estate. I annan en lakour osi Marie Jeanne ki son met lakaz in reste dan lakaz. Akoz si ti pou sorti deor, i ti pou annan li apepre en 3 pye delo dan son lari, me selman the way forward, mon mazinen ki menm nou pou, parey i annan bann landrwa nou pou aranz bann drenaz, i zis i annan bann landrwa ki fodre ganny konble. Akoz si menm ou pou fer drenaz, ou pou tir en pe delo, me selman i annan bann landrwa ki son level i tro ba. E prezan ler lapli pou tonbe, i pou kontinyen flood. Reprezantan Lazans Lenfrastriktir i dir ki pou kapab met plis drenaz e kree landrwa pour delo al dan lanmer, zot pou bezwen konpran topografi sa landrwa. Laranzman pe fer pour ki sa survey i ganny fer. Sinon, olye tir delo, plis delo pou antre dan sa vilaz, lefet ki i pli ba ki nivo lanmer. Toulede administrater distrik Praslin i dir proze pour netway bann lanmar ki ti'n konmanse pli boner sa lannen in vreman ede pour anpese ki serten landrwa ki ti abitye inonde i inonde avek sa bann razmare vreman o. La nou kot Moulin Estate, nou pe deside osi sa lanmar akoz tanzantan letan i vin, gro razmare, delo i antre dan lakaz dimoun ki pour le moman la nou pe travay lo la. E next week nou pe bouz Lablache Estate. E zot in osi fer pey travay pour koup pye dibwa lo bor semen, pour anpese ki pye dibwa i tonm lo semen. Wi, parey ou trouve landrwa kot pye dibwa in ganny koupe, plis i la dan Grand Anse, apre dan sa semen Konsolasyon. Sa bann pye dibwa ti vreman, vreman danzere. E i annan lezot landrwa ki nou pe al koupe ankor, se parey dan Plato Côte d'Or. Vre letan ou pou tir sa bann pye dibwa i pa en pe vilen, me selman i danzere. Pe deranz semen li menm, e li menm li, i en risk pour sa, i annan bann pye badamye ki'n kabann preske net. Nou pe al regarde, nou pa pe koup tou, me selman nou pou bezwen fer en travay laba ki nou pou tir sa bann dibwa danzere. Apre nou, lot problenm ki nou annan se bann pye dibwa ki lo later gouvernman. Sa i, pour mwan, personnelman, mon pou dir, i pran tro bokou letan. E si ou remarke la, zis sa 2 zour, trwa pye dibwa ki'n tonbe. E erezman, I pa'n tonm lo lakaz, i pa'n tonm lo dimoun, e ou bezwen se apros gouvernman lokal, regarde ki pli vit zot kapab fer. Mon remarke prosedir i fer tro bokou pour zot kapab koup sa. Zis si nou kapab koup sa bann pye dibwa, i vin en led pour nou. Laranzman pe fer, Zedi prosen pour vizit bann landrwa kle pour konnen ki travay spesifik ki devret ganny fer pour esey anpese ki zot inonde ankor. Lenportans bon kominikasyon, lir e rakont zistwar avek ou zanfan i parmi bann topik ki paran ki travay kot Sky Chef ti diskite ansanm dan en sesyon sansibilizasyon. Sa i form parti proze nasyonal Lasosyasyon bann Profesyonnel Ledikasyon ki'n pran retret, SAREP. Sa proze i apel Sesel Lir Avek Mwan oubyen SLAM. Sa i spesifikman pour bann paran ki annan pti zanfan aze ziska 5 an pour ed zot kominike e lir. Myra Samson pe byen amize avek enn son garson. Madanm Samson i parmi sa 15 travayer Sky Chef ki en paran ki ti partisip dan sa sesyon sansibilizasyon ki SAREP in organize. Bi sa sesyon i pour ed bann paran devlop zot zanfan avek lanmour pour lir, pour zot devlop zot langaz atraver rakont zistwar. Pandan sa sesyon, i ti annan manm SAREP ki'n fer prezantasyon lo lenportans pour bann paran pour annan bon kominikasyon e ekout zot zanfan, ki paran, parey Madanm Samson, in kontan pour aprann plis lo la. Mon vreman apresye sa bann dimoun in vin isi. Ti annan keksoz ki mon pa ti pe fer. Mon'n aprann ki mon pral fer. Ki ler mon fini osi travay, mon pral fer deswit akoz in tant pour bles mwan en pe tou, ki mon vreman kontan. Pour montre zot lanmour, i enportan montre ou piti ki ou kontan zot bokou. Apre, mwan osi, mon bezwen ekout mon zanfan. Ler i dir mon fer sa, fer sa pour li. I enportan pa akoz mwan, mon manman, mon zanfan pou ekout zis mwan. Mwan osi mon bezwen ekout li. Me zot bann pti aktivite, apre pa tir bann lakoler lo zanfan, akoz i fer mal pour zot, ou konpran? Montre zot ki ou kontan zot, ou la ti letan pour zwe zot. Ti osi annan bann liv ki ti an exhibit pour montre bann paran ki bann diferan kalite liv i bon pour zanfan. Bann paran ti osi ganny sans konn plis lo devlopman laservel dan en pti zanfan e diskit ansanm lo ki zot kapab fer pour ed plis sa devlopman. Mon annan en pti garson i apel Theo Bako, i annan 4 an. Nou deza fer bann kreativite kot lakaz nou, mon pran, mon aste bann liv, nou desinen, nou kapab fer diferan design, aprann li fer nouvo keksoz, parey bann Lego, bann de koumsa. Mon war sa progranm ki ozordi ki zot in fer pour nou i ase edikasyonnel. Mon kapab fer kot lakaz, i annan en bon pe keksoz mon'n aprann. Parey lo kote son laservel, mon pa ti konnen avan, i 90 poursan in fini devlope depi sa avan. Apre, son fason ki i pe panse, ler i ganny kestyon kot lekol, i kapab vini, mon kapab asiz ek li, kominik ek li, demann li ki gannyen, ki'n arive lekol, i kapab rakont mwan tou. Manm Komite Proze Sesel Lir Avek Mwan, Doris Bic, in satisfe avek partisipasyon bann paran e met lanfaz lo paran pour annan sa bon relasyon avek zot zanfan. Zot pe partisipe tre aktivman e zot pe partaz zot bann leksperyans. E mon vwar pour dir zot pe konpran osi rol ki zot annan pour zwe avek zot zanfan dan lakour oubyen zot bann pti zanfan. E ki nou le, nou le ki bann paran i konsyan pour dir zot annan en devwar ver devlopman zot bann zanfan, sirtou bann zanfan depi 0 a 5 an. Letan zot al fer sa bann aktivite ek zanfan osi, i enportan ki paran i pa zis asize li tousel, lir son liv oubyen get son televizyon, me zot osi bezwen annan sa kominikasyon ki pe go on at the same time avek sa zanfan. Zot bezwen pe toultan pe koze, pe demann kestyon, e pe fer bann zanfan remarke ki annan dan zot lanvironnman. E bann zanfan osi i kapab demann zot kestyon, e zot osi kapab annan en kominikasyon, en konversasyon ki devlope. E atraver sa, zot devlop zot langaz osi. Madanm Bic i dir apre sesyon, zot pou pran kontak avek bann paran pour vwar ki mannyer zot pe progrese. Dimoun ki anvi partisip dan sa sesyon, zot kapab kontakte SAREP. Liniversite Sesel, UNISE, in lans son progranm pour doktora dan ladministrasyon biznes, en progranm anba Fakilte Biznes e Devlopman Dirab. Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joël Perrault, in dir ki sa i mark en letap enportan pour UNISE, la ki pe selebre son 15yenm laniverser. Se kot Liniversite Sesel ki bann partisipan pou swiv sa nouvo progranm doktora ladministrasyon de biznes pour 3 an, ki pou fer dan laklas e osi atraver sistenm virtyel avek lenstrikter lokal e lenstrikter liniversite dan diferan parti lemonn, ki enkli Lerop e Lanmerik. Lotorite Kalifikasyon Sesel in aprouv sa progranm. Bi sa progranm i pou devlop bann egzekitif ki aspire pou mont pli o, pou devlop plis zot kapasite zesyon biznes, pou zot kapab pran pozisyon senior dan bann biznes. I ti annan sa demann pour met en progranm koumsa dan Liniversite Sesel at the highest level, e at the same time pour meet the needs ki annan dan pei, e pour equip nou bann future leaders e nou bann leaders ki already la, ki zot a kapab fer sa letid pour ed zot en pti pe dan resers, dan leadership, e dan bann desizyon ki zot pou fer dan zot everyday travay ki zot fer. Definitivman nou pou anvi fer li ankor. E parey nou'n dir pli boner osi, nou annan en lot progranm ki avek SQA pour le moman, which is the DBL, Doctor of Business Leadership, ki i osi en progranm doktora. Lenstrikter senior, Dokter Aduam Poma Yao Junior, ki osi ansarz sa progranm, i dir partisipan pou ganny sans aprann plis lo ki mannyer pou fer resers lo biznes e fason pou zer biznes. People come in as consultants and the government pays them a lot of money to do consultancy projects to identify these same problems and find solutions for these same problems. But the birth of this program would give participants the opportunity to conduct research around selected, carefully selected thematic areas that is going to have an impact on national policy, national decision taking. After the program, participants will be enskilled with analytic skills, decision-making skills, and some of these skills can translate into organizational decision-making. It will propel them to be able to take strategic decisions, to propel them to be able to take evidence-based decisions, and that can propel them to the highest heights. Sa kour i enn ki pou fleksib pour bann partisipan. Dokter Yao i dir ki deza zot in ganny bokou laplikasyon. They should be confident in the program because we have people from industry and academia who are very skilled and experienced, who are going to tutor on the program and supervise on the program. And also the opportunity for international immersion, whereby participants will be able to present aspects of their thesis and research in international hotspots like the US and South Africa, makes the program a more internationally and locally oriented program. So I would encourage them to come on board. Lo son kote, Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joël Perrault, in swet bann partisipan bon kouraz. I would like to extend my heartfelt gratitude to our future students who have chosen or who will soon be choosing to embark on this challenging yet rewarding academic journey. Your passion for learning, your drive for success, and your determination to make a difference will undoubtedly inspire us all. Bon courage to all students and to all the supervisors. Some are maybe in this room today. Se an Septanm sa lannen ki sa nouvo kour doktora dan ladministrasyon biznes pou konmanse. Pour plis lenformasyon lo bann kriter neseser pour ganny aksepte dan sa progranm, zot kapab vizit sit web UNISE. Premye lekspedisyon resers syantifik ki lorganizasyon Nekton in fer dan lanmer Sesel in fer en kantite dekouvert kot plizyer nouvo lespes in ganny idantifye. I pe osi ankouraz plis zenn pour zwenn zefor konservasyon losean. Sa ti ganny fer resorti pandan seremoni pour mark senkyenm laniverser sa lekspedisyon, kot ti osi annan prezantasyon pri pour bann ganyan de konpetisyon ki Fondasyon Danny Faure ti lanse lannen pase. Seremoni ti fer resaman kot lotel Eden Bleu. Sete le 14 Avril 2019, kan Prezidan Larepiblik sa letan, Danny Faure, ti fer listwar kan i ti vin premye prezidan dan en soumaren 200 e kek met anba lanmer pour fer en lapel avek lemonn antye pour pran plis aksyon pour protez losean. Sa ti pandan lekspedisyon syantifik ki ti fer dan lanmer Sesel otour Farquhar, Aldabra e group bann zil Amirante, kot plizyer syantis atraver lemonn, enkli Seselwa, ti pe fer resers dan lanmer e fon lanmer. E aprezan i fer 5 an depi sa lekspedisyon in fer. Fondasyon Danny Faure ki'n enplike dan sa proze istorik i dir ki'n prodwi serten nouvo dekouvert. Nou'n ganny sans idantifye plis ki 200 lespes dan sa bann profonder dan lanmer Sesel. E apre, i annan plis ki en trantenn lespes ki'n ganny dekouver. I annan ki nou pa ti konnen dan nou lanmer, ki ganny vwar dan lezot rezyon lemonn. E apre, i annan bann nouvo lespes pa'n zanmen ganny idantifye par lasyans menm, en. Donk, i en levennman ki'n marke dan listwar konservasyon lamarin, losean Sesel, e osi in anmenn en kontribisyon tre valab pour lefitir, akoz sa bann lenformasyon osi in azout dan bann lezot aksyon ki Sesel in fer an relasyon avek konservasyon losean, me osi pour mannyer pour servi son losean dan en fason soutenab. Parey zot konnen, swivan sa, 5 an pli tar, nou ti dezign 30% nou losean konman bann zone proteze. E sa i bann lenformasyon ki tre valab. E osi, being le premye ekspedisyon sa kalite, in osi ankouraz depi 2019, lezot ki'n vini, parey zot kapab vwar, e resaman ti annan en dernyen, Oceanex. So, i ti en fason kot nou ti kapab montre lemonn ki Sesel i annan pour dekouver, i annan en kantite pour dekouver ankor, me anmenmtan ki Sesel i annan sa kapasite, atraver nou bann reserser, nou bann zenn, pour partisip osi dan bann tel ekspedisyon. En lot laspe pozitiv ki'n vin swivan sa lekspedisyon, se ki'n ankouraz plis lezot lekspedisyon parey pour ganny fer, e ankouraz plis zenn pour devlop en lentere dan konservasyon losean. Apartir Septanm, Liniversite Sesel an kolaborasyon avek Fondasyon Danny Faure ek lezot partner pe al konmans entrodwir en kour lo lamarin. Ki pou allow bann reserser, bann etidyan ki anvi etidye e bann ki deza la, si zot anvi aprofondir zot konesans, pour zot al spesifikman dan sa laspe deep ocean, dan lanmer profon, akoz i en lot lasyans dan li menm, e ki a long term kapab build up en bon pool, pli gran ankor, syantis, teknisyen, isi Sesel, pour nou kapab pli byen travay whenever nou annan sa bann loportinite, e nou bezwen kontinyelman pe build sa kapasite, bann zenn ki pe monte, ensidswit. So, la, at least nou konnen through sa course, avek sipor Nekton e lezot finansye, nou annan en kour ki pou la pour reste, ki a garanti nou kontinyelman bann zenn, bann reserser ki enterese dan sa size, zot ava ale, zot a fer zot kour, e zot a osi kapab montre ki zot annan sa kapasite avek lemonn. Okour seremoni pour selebre senkyenm laniverser lekspedisyon Nekton isi, ti osi annan prezantasyon pri pour bann ganyan de konpetisyon ki Fondasyon Danny Faure ti lanse lannen pase. Pour konpetisyon linovasyon losean, sete Vicky Durand ki'n ranport sa pri. Manmzel Durand i sorti Praslin e son proze se pour fer koray pouse dan bann boutey an ver ki'n resikle. Sa bann ki mon'n mete la, i annan about 5 months ki nou'n met sa premye batch. Actually, nou'n fer sa exactly pour sa pti progranm Danny Faure Foundation. I ti en pti trial. So, pour le moman, zot very healthy zot. Me selman, it takes a lot of effort akoz ou bezwen, even letan pa bon, ou bezwen continuously ale, al get zot, al netwaye and all. E konman pri prensipal, Manmzel Durand pou kapab fer en vizit edikasyonnel 5 zour Nekton Grann Bretagne pour pous son proze pli devan. E ganyan pour konpetisyon konpozisyon ki ti fer pour etidyan pos-segonder, se Ziraili Pereira ki ti sorti premye. Konman pri prensipal, in ranport en vizit edikasyonnel 5 zour lo zil Desroches. By delving into the abyss, Nekton has unraveled mysteries, discovered new species, and highlighted the urgency of marine conservation. My essay was based on Nekton's expedition on the seven different islands. It was about their data analyses and about their findings and what they plan to do with the information. In the long term, I'm planning to join one conservationalist society to better our environment and to support other young teens and young adults into joining the society and saving the environment. Lezot ganyan ti Annie Yang ki ti ranporte dezyenm pri e Thabo Masilokwa trwazyenm. Fondasyon Danny Faure i ekspekte lans ankor bann konpetisyon parey sa lannen pour ki bann zenn i kapab eksprim zot e osi pour ranforsi zot konesans ek lentere dan konservasyon losean. Minis pour Lasante Peggy Vidot ek Sekreter Prensipal Dokter Bernard Valentin pe partisip dan 10yenm rankont minis lasante bann pti pei Eropeen ki pe fer Limassol, Cyprus. Sa rankont i tonm anba biro Lorganizasyon Mondyal Lasante Lerop. Kanser, sanzman klima ek swen lasante, stratezi resours imen pour lasante, akse avek nouvo latizann e swen lasante e tourizm i parmi bann size lo progranm diskisyon. Minis Vidot i dir dan en kominike ki a sa moman Minister Lasante pe rod lasistans teknik Lorganizasyon Mondyal Lasante pour devlop son stratezi nasyonal pour zesyon ek prevansyon kanser e son stratezi resours imen pour lasante. E sa rankont i a elarzi perspektiv Sesel lo bann tel demars. Kominote biznes La Digue in anmas en pti pe plis ki 124 000 roupi ki'n al dan fon dezas le 7 Desanm. Se Msye Samy Radegonde, propriyeter Natural Bar and Cafe, ki ti lans sa linisyativ boner sa lannen, letan i ti demann bann biznes lo sa zil pour kontribye anver sa fon. Nef biznes in reponn sa lapel avek sipor ladministrasyon distrik La Digue. Sa bann biznes i restoran Zerof, Le Cabanon de Laura, boutik Julie's Takeaway, Le Repère, Avalanche Restaurant and Discothèque, Gregoire's Company, Le Nautique La Digue, Ray and Josh Takeaway e Natural Bar and Cafe. Komite Fon Dezas le 7 Desanm La Digue i dir dan en kominike ki sa larzan pou san dout ed bann viktim sa dezas. Se Shirley Confiance ki'n ganny lakoup Prezidan pour lannen 2023 kot seremoni graduation Lenstiti Lar ek Design SIAD. 44 etidyan in konplet e ganny zot sertifika dan bann progranm a plen tan lo nivo sertifika, sertifika avanse, diplonm dan bann kour ki SIAD i ofer. Sa i enkli fashion e tekstil, lar vizyel, graphic design, parmi lezot. Plis detay lo sa seremoni pou pas dan reportaz demen. E se la ki nou bilten pour tanto i terminen. Mersi bokou pour latansyon. Bonswar e pas en bon wikenn.